Abi video yeniden depolama arızası yok dedi. Yanayım ve videoyu bitireyim en iyisi. Şimdi de en azından bir 5 dakika bitsin. Ben haksız mıyım? Yani 14 saniyeli gidiyor mu? Bu videodan şimdilik bu kadar. Daha fazla bunu bu video gelmesine sözlü kanalıma like atmayı unutmayın. Ambulans çağırın. Bağırıyorum. Size bir video. 2 tane ev yap. Ambulans ilk önce hangisini sence olur? Bunu sen yorumlarda yazsın. Tek adı söylüyorum. 2 tane var. Bir tanesi zengin var. Bir tanesi de fakir var. İki evde yanıyor. Ambulans ilk önce hangisini söylüyor? Bunun cevabını bilenler ya da bilmeyenler falan. Bildiğine emin olurlar. Lütfen yorumlara yazsınlar. Ve benden şimdilik bu kadar. Herkes çocuk. Ben adını ne koydum biliyor musun? Adı Ruhan. Benim göbek adım. Ciddi. Neyse. Görüşürüz. Durdursam mı acaba? Altta abone ol butonu yazmıyorsa, hayır videoda yazmıyorsa siz kendiniz abone olun. Videoyu izliyorum. Ben videoların gidişinde uzun süre kalmayı seviyorum. Gözükmeni istemiyorum. Oğlum niye o kadar yüksek tutuyorsun? Son bir dakika olmayacak. Bakalım böyle nasıl olacak. Hiçbir bok göremiyorum. Sadece adımı hiç göremiyorum. Hayır. Yanlış. Neyse bu kadar şimdi bu kadar. Daha fazla bunun video gelmesi siz kanalına abone olun. Like atmayı unutmayın. Okey. Küçük. Yazıklar olmasın. Bu videoda boşalamadım. Bugün videodan hayatın gibi. Ne diyorum? Dediğimi unutun. Hayır. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.